Seo ceiste cethir aon ád atá na sláasa go léir an ceathairsleasáin seo, so is rumbas é. Ok, so céad rud le rá ná de bhór go bhfuil na sláasa seo Covid. Is tríntán cócosach é seo, so is féling rá go bhfuil na ilanacha go bun Covid, so tá ex chom le seachtó. Ok, so ex méad ilan ex chom le seachtó cén. An céad rud eile rá ná seachtó mar seachtó sin incéad dahad, so tógé sin ó incéad octó agus bíon dahad fáca. So a méad fáca I tríntán tá. Incéad octó tríntán, sin an ilanacha I tríntán incéad octó. So tógan incéad dahad agus tátí fáca na dahad. Ok, so an sin is rumbas é, de bhór go rumbas é tá na ilanacha ó córacha Covid, so tá sé sin chom na dahad cén. Tá na sláasa ó córacha cóthúr comá, so is féidir ar eáil go bhfuil zéad a gcuin an seo, brónarm go sé Ceist lúpi. So tá de bhór bhfuil sé sin seachtó, tá sé sin seachtó comá. So tá x chom le, tá z chom na dahad cén, tá y chom na dahad cén, agus tá ór chom le seachtó cén comá.